ni je no twinai je program, o program khainai je organize borokno bo haino kha kaham tai paiphlaiya hambai. Hwnkhe ang kok sanani swkang puilano tini chini oro manjak phainai udbodok man gwnang chini ADC haphangni EM, borok gwnang Komol Koloi sir, tai boni logi chini o Bisramganj sub zonal ni chairman man gwnang Suren Debbarma, tai dangsao achukjak chini o Pathaliaghat ADC village ni chairman, vice chairman, tai social worker Somendra Debbarma, tai Rupananda, borokno jotono ani bektigoto ani sak sakni hambai tai khulumui yapharo. Chwng jotono sai manlaikha je tabuk Luku Hamkrai Club bo borokni je uansukmani bibinno samungni bisingtwi borok chini o durgombo hwnsugwi maya bono, tai sugombo hwnsugwi maya. Emon ekta jagao chini o Luku Hamkrai Club ba Khengrabari, Pathaliaghat, emon jaga protistito. Ei mas khanek swkang, orthat tini bai sapta khanek swkang, chwng oro anti drug awareness no twinai kaisa football tournament chwng wnglaikha. Aphuru bo bek hom dodom khlainai oro borok upobhog khaikha. Hwnkhe tabuk tini o anti drugs no twinai bo kaisa awareness program. Hwnkhe tabuk kok hwnkhe hai. Tamni gono gono chwng o anti drug hinwi chwng tangwi abo ma salaikha. Tamni khlainani dorkar nangkha. Bishes khlainai chini Tiprasa bosongni bisingo kaham kaham chwrairok, sikhito chwrairok, borokni langma, borokni je gun, borokno je buma bupha ebong deshni borokrok ba parani borokrok, amchaini borokrok, borokni proti je asta, je bobishoto borokno chini o haste haphang ba ha chini o para ebong second generation jora chwrairok phainairokno borokno borokni je tongmung chamung achar acharon thika borokno phwrwngwi kwlangnano hwnwi buma bupha song onek kaham kaham school, college, university rogo borokno pori rwinai, onek kaham kaham degree rwinai, oneke pori rwkha, oneke hoito pori rwimaya, oneke borok chesta nainai je buma bupharok bibhinno jagao jaga jomi rent rwinai, bibhinno jaga rogo loan rok nawi nai, sapta rogo rwimaya wngwi nai, bibhinno lachimung manwi nai, amtwi khlainai bwsa bwtwino pori rwkha. Kintu poroborti o chwng tamo nuk, borogo hamya manwino chawi nai lama rogo kwlaijak. Ebong bo niji to kwlaijak, boni jibon to arono ses hinwi mano, kintu boni logi logi boni je bongsodor ebong o parani je borokno je nasik tongnai je somaj swnamnairok, borokni proti je asta tongmani, abo belai uanama singcha wngwi bachakha tabuk. Aboni bagwino chwng bibhinno organize ni bisingtwi nai, abono tamkhe chwng stop khai manai, othe tamkhe bono yakagwi mannai. Abono phwrwnglangnani, abono awareness rwnani, abono sanani bagwino chwng bibhinno poddoti twinai tini Luku Hamkrai Club song yapri romkha. Hwnkhe borokno chwng tabuk sohojogita khlaiya hwnkhe, ebong khlainani bagwi agukya hwnkhe, chwng jara guardian buma bupha tongnairok, chwng agami dino chini ondokar. Chini tabuk kaisa example, ekta udaharon, chini oro je EM sir, ADC haphangni mangwnang Komol Koloi, bo kaisa journalist, ebong boni uansukma tini bo bibhinno jagao chini, bishes khe chini pahar oncholo bini ekere ayang Atharmura theke arombo khlainai ayang Longtrai Valley ni joto durgom jekhane jekhane thangwi maya jaga rogo bo thangwi nai bibhinno poristiti rokno thumwi twi phaikha. Boni chesta bai sudu aboya, bairani jemon Rajasthan rokni jaga, bibhinno rokom Rajasthan ni rajdhani rok, bibhinno fort rok, aborok bo Kok Tripura ni bisingtwi chwngno awareness ma phunukgo tako. Aro jagani borok rokni nomna rok bwtwi khlainai. Bo tini chini o ADC hapangni bo chaloknani daityo o manjak. Bo hai borok tini chini oro aswk official samung kwbangma khibiwi nai. Chini oro tini manjakmani, manjak phaimani chwngno kok kam sai khwna rwnani ebong sohijita rwna bagwi phainani bagwi nai ang ani byaktigoto torof theke bono ha hai tei waisa paiphlai hambai ma rwo. Boni je mulyoban somoino chwngno tini ono rwmani bagwi nai. Hwnkhe chwng tini ri kangsa manlangwi thangkha ba 50,000 taka manwi thangkha, abo borok kok ya. Sobse borok kok hwnkhe ang oro theke swrwngwi ma thanai je ani chwrai desni kaisa bobisot, bo o desno swnamnai ebong o desno naikolnai ebong ani bongsono bono tisanai. O chinta dharano chwng twlangwi ma thanai. Tangwi hindi buma bupha ekjon ma, bono ekjon baba sontan rwi mano. Bupha to charidige himnai simnai, bibhinno kamai kam khlainai, bibhinno office kachari thangnai, bibhinno jaga himnai, bo hoito bwsa bwtwino aswk khel narwgwi phai maya phano wngo. Kintu buma je kunu kisu hwnkhe chwng buma.